bamwe twuje ubuntu, twari bamwe twanga icyaha, twari bamwe twanga icyasha, twari bamwe twita u Rwanda. Twari umwe tutagira umwanzi, urutuvuga ruduhuza twembi, gusabana ari nk'ibisanzwe, gusabirana ari nk'umusinge uduhuza ngo twagure imiryango. Umuco uduhuza ari umwe, kwangana ari umuziri wacu, duterana ubuse duseka, ufuritse akitwa ikigwari, ariko tukaba bene Kanyarwanda. Imyaka yirika indi itaha, tubana turi umwe nta gutana, duhana inka n'abageni, ntawe uburara ngo yaburiwe, mu museso duhana imisaya, abagani y'umuhigo barenga, abahinzi bahinga beza, abatahira bazivuga yazo, kuko twari bene Kanyarwanda. Ntibyatinze abera i Rwanda, barugabana nk'abarubaga, zashiku zitera baduteramo urwango, abakoroni bakorana iwacu, Musinga baratsembye, abarwanya n'ibyabo byose, ngo nzira icyasha mu Rwanda, ngo ndi Musinga nakubatizwa ukundi, ngo iwacu niyo ndamya nkanda, ngo ninde ukurutanga ahandi. Biratinda baguma iwacu, bajya inama yo kumusenya, ngo arabazonga bakazenga, ubwo umugambi barawugiye, ubwo Musinga baramuciye, iyo muri Kongo Ngambirigi, umugambi urashyira uranoga, umukuru Shenge baragiye, umutu uruhanga rutega yemye, rudahigwa ingambi bw'abapiyeri, nuko yemera bera, atazi icyo bahishe mu nda. Abaha ikaze nta mutete, abatuzirwana nta gihunga, ngo ubumwe bwacu n'ububera, imiryango ni iyemwe, abacyabanda n'abega, abasinga abanyiginya n'abandi, ngo kandi isoko ni Kanyarwanda. Ubumwe bwacu babutahuye, batangira kutwitayo tutazi, ngaho ibuka ibiraje, ibyaduhuzaga bibagatanya, hutu twatutsi ibintero, abasangiraga bibibindi, isanahura isimbuzwa koko, kandi twari bene Kanyarwanda. Baraje ubwo biraducanga, amacakubiri araducengera, umuco uracyuye uracyendera, umwe mu bantu burayonga, bene rwo barayakanja, uko umuco wacu ari uduhuza, ururimi rwacu rukaduhuza, ibi bije bite kandi? Abera ngo rega ntacyo muzi, mubaha kigwa murebera, ngo rega batunze bana batunze, ngo mureke tubatoze uko mubatanya, ngo namwe muhere muba abatunzi, ngo rega nimusahabe n'isano, ngo nuko bareshya nimwabashyikira. Bahise bataha iwabo, natwe dusigarana ibyabo, ngo baragiye biracogoye, ngo ijambo rihawe wese, ngo umutuzo utashye iwacu, ngo ingoma isubiye iwayo. Tanu n'icyenda ibintu bihinduka ibindi, umunyarwanda ahinduka uwundi, umuntu ubura burundu, uwiswe umututsi atinya iwabo, ngo azira uko asa nasenywe, ngo ni n'inyenzi navutswe. Rimwe gatatu umututsi ahezwa ishuri, yicwa bucece atagira kivugira, aba ku muhanda icumba ari ntaryo, bamugera inkota byo kumutsemba, uwarokotse agahungira imahanga, naho yiramye ngo bitinde, ngo ahageze hose nahigwe, yitwa inyenzi n'impama ari umuntu. Wakwibaza ngo uwo yarinde yemwe, uwataye ubupfura agateza ubupfubyi. Nukuri yari umunyarwanda nk'abandi, ashukwa nabi nta bushishozi, bamuha indonke ngo ahage, maze yica ab'i Rwanda nta gihunga, akora ibara yikora mu nda. Yigishwa gutsemba adasize n'umwe, ubumuntu abuheba bwose, ubu aricuza buri munsi. Ngo amajoro y'agahinda yarabaye, ngo imivu yaratembye n'iyatuza, 9 kane byabaye ibindi, aho ijoro ryatinze gucya, umuboro gukwira hose, abanyamahanga ngo duhunge, maze bahunga barebera, Nyabarongo zimera barenga, imfura z'i Rwanda zirahashirira, kandi twari bene Kanyarwanda. Iby'amateka byansaba iminsi, ibyazinduwe no kwibuka abacu, abishwe batagira icyaha, icyasha kikaba ubuvuke, kandi ariko rurema yabahanze. Nimumfashe nshima izo nshungu z'u Rwanda, ubwo ndavuga inkotanyi cyane, izarukuye ubwahabi cyane, tukaba dutuye ubu nta muvundo, baritanze bashyira kera, inkotanyi Shenge turazishima. Nibaruzira guhunga mu banzi, nibarukotanira kurwubaka, barurinze bakanarurwanira, bagatahura n'abatawe, niruruzura ruratuwe, rurakeye ubu nta cyasha, ubu n'abahandi bararusura. Nimumpe umurindi mw'impunga, mpata mwihoreze Shenge, rubyiruko rungano namwe muze, dusigasire ubudasa bwacu, tugane inzibuko twibuka abacu, amateka y'amata tuyibuke rwose, dushikame turuhe umuganda. Agaciro kabo turakabahaye, ineza yabo tuyibuka yose, roho zabo ziturwa heza, igihe nazi tuzahura, duse twese uko tuva isoko.